Apprendre ou à donner, une émission présentée par Dvorah Serao, directrice du projet à l'Amorim. Chers auditeurs, chères auditrices, bonjour, bienvenue à tous. Merci de nous retrouver pour cette émission de l'Amorim, une émission dédiée à l'éducation juive, à l'enseignement juif, à la vie dans l'enseignement et dans l'éducation. Et j'ai le grand honneur de recevoir aujourd'hui le Rav Benny Lau, qui est donc arrivé d'Israël pour être avec nous. Il a passé quelques jours à Paris pour nous accompagner sur un projet très très important dans le cadre de l'Amorim. Ce projet étant celui de l'enseignement du Tanakh, de la Bible. Mais avant de rentrer dans le vif du sujet, je vais donc présenter le Rav Benny. Le Rav là, vous êtes l'auteur de plusieurs livres, de plusieurs ouvrages, non seulement sur le monde de ce qu'on appelle le Torah Sheba'al Peh, donc la loi orale, mais également de commentaires sur la loi écrite. Vous êtes enseignant, vous êtes rabbin, et plus récemment, vous êtes devenu porteur de la création et de la diffusion d'un site internet extrêmement riche et nourri pour la diffusion de l'enseignement du Tanakh, un site appelé 929, donc un nom de code extrêmement intriguant. Pour nous accompagner aujourd'hui également dans cette émission, je souhaite présenter Florence Warstock. Florence, bonjour et bienvenue. Bonjour, vous êtes experte donc pédagogique dans le cadre de l'Amorim. Alors, aujourd'hui, c'est une grande nouveauté sur Judaïk FM, puisque nous accueillons le Rav Benny et que le Rav Benny parle en hébreu. Et donc, nous allons nous appuyer et vous demander votre aide, Florence, non seulement pour participer à l'échange, bien sûr, mais également pour nous aider à traduire. Donc, effectivement, le Rav Benny, j'ai envie de vous demander, on connaît votre investissement récent sur les questions de l'enseignement du Tanakh. Vous pensez vraiment que c'est si important de passer autant de temps à vouloir promouvoir l'étude de la Bible, de ce qu'on appelle la loi écrite? À qui est-ce que ça sert encore? אני אתרגם את זה עכשיו בעברית. הרב בני, שלום, ברוך הבא, הצגתי אותך בכמה מילים. אני דיברתי קצת על 929, שאנחנו מכירים אנחנו עכשיו התחלנו להכיר, אבל אולי למאזינים שלנו זה בטח נשמע כסוד קוד, אולי צבאי, אולי אנחנו ידוע לנו שמדובר בהוראת תנ"ך, בתנ"ך. הרב בני, היום מי צריך את התנ"ך? למי זה מעניין ולמי אכפת? אנחנו קודם כל אנשים, כולנו אנשים, וכל בני אדם מחפשים מקורות שמהם הם יודעים לכוון את החיים שלהם. כל אדם על פני האדמה רוצה לדעת שהוא קשור למשהו, שהוא לא תלוש, שהוא לא נמצא כמו איזשהו בלון הליום מסתובב בעולם. התנ"ך נותן לנו שורש, התנ"ך נותן לנו נרטיב, נותן לנו סיפור קודם כל של בני אדם, אחר כך גם לנו יהודים הוא נותן את הסיפור של ההקשר, של לאן אתה שייך. כשאדם מצליח לפלס דרך בעולם ולהגיד יש לי סיפור, יש לי נרטיב, יש לי הקשר, ברגע שאדם יש לו את הסיפור שלו, הוא גם יכול להעביר את זה הלאה. ואני חושב שמקומו של התנ"ך, גם בחברה האנושית כולה, ובוודאי בחברה היהודית, זה לפני ההיסטוריה, לפני אולי האמונה, לפני התיאולוגיה, לפני כל הדברים האלה, זה קודם כל מה הסיפור שלך כאדם וכיהודי. Florence, vous voulez nous résumer donc l'explication du Rav Lau donc au sujet de cette question fondamentale sur le rapport au texte? Oui, alors le Rav Lau a expliqué que nous sommes tous humains et que tous les êtres humains, quels qu'ils soient, d'où qu'ils viennent, ont tous besoin de sources, de textes pour orienter leur vie. Un être humain a un besoin d'être lié, d'être enraciné, d'avoir un narratif, une histoire. Quand quelqu'un sait quel est son narratif et quelle est son histoire, il sait qui il est. Il sait où il va. Il n'est pas comme une sorte de ballon qui vole librement. Et la Bible est pour tous les êtres humains, pas seulement pour les Juifs, mais pour tous les êtres humains, un narratif
qui fait ce travail d'enracinement, et pour le peuple juif encore plus. Alors, Rav Lau, merci pour cette réponse. Donc, effectivement, vous parlez d'enraciner des valeurs, d'enraciner un judaïsme et dont la source serait le texte. On pourrait croire que le judaïsme prend sa source ailleurs que dans le texte. Vous avez ramené le texte de la Bible au centre des discussions. Est-ce que vous pouvez nous parler un tout petit peu de ce site appelé Teisha Shtaim Teisha et nous dire à qui ça sert, puisque évidemment il a été lancé depuis Israël aujourd'hui qui a une configuration très particulière dans sa société, dans l'évolution de la société, l'évolution des différentes composantes de sa société. J'ai envie de dire, il paraît évident qu'on vit son judaïsme déjà bien ancré en Israël. À quoi peut servir, à qui est-ce que ça pourrait servir de se rappeler qu'il faut ancrer son judaïsme dans ce texte alors qu'on vit déjà en Israël? Donc je vais traduire ma question. Rav Beni, אני חוזרת עכשיו לקטע לרקע של מדינת ישראל היום, והפרויקט הזה של 929. אז קודם כל להבין מה זה 929, כי זה נשמע כקוד מאוד סודי. ודבר שני, בהבנה של יהודי תפוצות, במדינת ישראל הזהות באה באופן טבעי. מי עוד צריך במדינת ישראל לחזור לטקסט המקורי של התנ"ך? אז קודם כל, באמת השאלה של התנ"ך בעברית ובישראל, זה כאילו אתה אומר שמוכרים קרח לאסקימוסים. שזה דבר, מה באמת, זה מה שצריך בישראל, עוד עברית ועוד תנ"ך, זה הרי מה שיש לכם כל הזמן. נכון. והתשובה היא שאנחנו חיים בעולם פוסט-מודרני, כולנו, בכל העולם, גם כאן בצרפת וגם כאן בישראל, כולם נמצאים בעולם של מולטי ידע. אנחנו נמצאים בעולם אינטרנטי מאוד, אנחנו נמצאים בעולם שהידע הוא כבר לא הסיפור. פעם היינו יכולים להגיד בתור תלמידים של רוסו, נכון? שהידע הוא הכוח. היינו יכולים להגיד שהאדם ששולט בידע, הוא יכול להנהיג את העולם, הוא יכול להנהיג את החברה שלו, כי הוא שולט בידע, וכל השאר לא יודעים. היום הידע הוא לא כוח. היום הידע זה obvious, זה מובן מאליו. והשאלה הכי גדולה זה, האם אתה יכול לגרום לאנשים להתעניין במשהו? האם בזכות האינטרנט, בזכות המולטי ידע, האם אני מסוגל לגרות את העניין של בני אדם? וכשאני מדבר על 929, קודם כל המספר הזה, כשאתה אומר בחברה אוניברסלית, אתה אומר ספר תנ"ך, אתה אומר משהו ששייך לסקטור דתי, אתה אומר שזה שייך רק למי שמאמין בתוך התורה הזאת שהיא שייכת לדתיים, ואז מישהו שהוא מאמין אחרת, שהוא מאמין בחופש, מאמין בליברל, מאמין בבחירה, האדם הזה לא רוצה ללמוד את התנ"ך, כי זה שייך לדתיים. אז המשימה הראשונה זה להגיד שהתנ"ך שייך לכולם. איך עושים את זה? לא קוראים למיזם תנ"ך. קוראים לו בשם שהוא באמת מה זה? 929. אז רגע, אנחנו נשמור את הסוד, כי אני רוצה לתת, עוד מעט אנחנו מגיעים למסקנה, אבל אני רוצה בבקשה לבקש מפלורנס, לעזור לנו לכל המאזינים בצרפתית. Alors à la question de Dvorah, le Rav Benilon répondait que effectivement, on a l'impression quand on veut vendre la Bible en hébreu à des Israéliens, c'est comme si on vendait de la glace à des Esquimaux. Est-ce qu'on en a vraiment besoin? Et en réalité, il a expliqué qu'on vit dans un monde postmoderne, dans le monde d'Internet, qui regorge de connaissances et d'informations. À tel point que l'information est devenue quelque chose d'évident. La connaissance est devenue quelque chose d'évident. Ce n'est plus comme à l'époque de Rousseau où on pensait que celui qui a la connaissance détient le pouvoir. Ça n'est plus vrai aujourd'hui. Et pourtant, on a besoin, comme on le disait tout à l'heure, d'être ancré dans ce Tanakh et donc d'aller au-delà de la connaissance, de stimuler ce désir d'apprendre le Tanakh. Pour répondre à la question du nom de cette plateforme, 929, 929, le Rav Beni a expliqué que
Ce qui se passe, c'est que en Israël, le Tanakh est considéré comme quelque chose qui appartient aux religieux, au monde religieux. Et que des gens qui se considèrent comme libéraux, comme attachés aux libertés, comme attachés à la modernité, ne considèrent pas que le Tanakh est à eux. Le Tanakh, c'est pas pour eux. Donc, comme la mission, c'est justement de prouver que le Tanakh n'appartient pas aux religieux, mais appartient à tout le peuple d'Israël, il fallait donner un autre nom à cette plateforme, à ce site internet que un nom qui rappelle le Tanakh ou la Bible, et c'est pourquoi il a été appelé 929. Alors, on va revenir juste après la pause sur la conclusion de cette partie de notre entretien. Vous en saurez un peu plus sur la signification de 929. On reviendra un tout petit peu aussi sur ce nouveau paradigme de l'éducation et de l'enseignement. On revient dans quelques minutes après la pause. À tout à l'heure. Voilà, merci à tous de nous avoir retrouvés donc après cette courte pause. Je rappelle qu'avec nous aujourd'hui le Rav Benny Lau qui est arrivé spécialement d'Israël pour travailler dans le cadre du projet L'Amorim au lancement du chantier sur la réflexion de l'enseignement du Chumash dans les écoles juives de France. Avec nous pour nous accompagner également Florence Warstock, experte pédagogique, responsable donc du développement de ce chantier et donc de sa mise en œuvre en contact direct avec le terrain et donc les écoles. Juste avant la pause, nous avons évoqué la question de l'enseignement et de l'étude des textes, notamment en reprenant la différence qu'il pouvait y avoir entre l'enseignement et de ces textes en Israël et peut-être en diaspora, alors que dans les pays de diaspora, cela paraît assez évident que l'identité juive puisse passer par un ancrage dans ces textes. En Israël, cela pouvait éventuellement surprendre de constater que c'était devenu une priorité du ministère de l'Éducation et que donc, sous la houlette de ce ministère, une plateforme digitale assez importante avec de nombreuses ressources avait été lancée sur la base de fonds très importants, appelée 929. Alors nous allons avoir aujourd'hui, tout de suite, le secret donc de ce code 929. Je voudrais quand même revenir un tout petit peu et dire que nous avons évoqué le changement de ce paradigme dans l'éducation et revenir là-dessus en disant qu'effectivement, comme vous l'avez dit Florence, comme vous avez pu reprendre les propos du Rav Benny Lau, que ce paradigme, aujourd'hui nous sommes en train de vivre un changement extrêmement important où Internet regorge de ressources sur le savoir. C'était déjà vrai il y a 5-10 ans sur l'accès par les élèves au savoir. Aujourd'hui, ça repose vraiment la question dans l'éducation. À quoi sert l'enseignant ? À quoi sert l'enseignement ? L'enseignement ne peut plus se résumer à l'addition de savoirs juxtaposés. Mais alors, si j'ai envie de poser la question au Rav Lau, si le paradigme a changé et qu'il n'est plus sur le savoir, où se trouve le défi ? Quel est le challenge à relever selon vous aujourd'hui dans l'enseignement juif et dans l'enseignement de ces textes? Rav Benny, חזרתי על כל מה שאמרנו לפני ההפסקה, ואני רוצה שנייה לחזור. אנחנו עוד מעט ניתן לכולם לחכות עם התרגום של הקוד הסודי של 929, אבל רציתי לחזור קצת על השינוי, על מה שאנחנו אמרנו בקשר לפרדיגמה של החינוך היום, שיש שיפט, יש מעבר בין ידע, ואני רוצה לשאול, למה? מה היום לדעתך, מה היום האתגר כלפי השינוי הזה וכלפי הוראת ולימוד של הטקסטים המסורתיים האלה? אם אנחנו חושבים על לימוד בדורות הקודמים, זה היה מאוד ברור שיש היררכיה. יש מורה, אני עוד זוכר כילד שהמורה היה עומד על במה, גם בבית ספר יסודי. הייתה במה, המורה היה עולה על הבמה. לפעמז אסטרד. זה היה מאוד מאוד ברור שיש היררכיה, שהמורה יודע ואנחנו לומדים. היינו צריכים בשיעורי בית תמיד לחזור על מה שלימדו אותנו. הוא לימד ואנחנו למדנו. הוא נתן לנו את המים ואנחנו שתינו. זה היה ממש חוויית הלימוד. אנחנו לא יודעים והוא כן יודע. היום כשאתה יושב בכיתה, התלמידים יודעים הכל. גם אם הם לא יודעים, בלחיצת כפתור אחת של גוגל, הם יודעים הכל. הידע לא נמצא אצל המורה באופן ממשי. הידע נמצא אצל כולם בתוך המכשיר הסלולרי. עכשיו השאלה היא מה עושים עם זה. והאתגר הכי גדול בהוראה של כל הגילים, מגיל קטן ועד גיל זקנה,
כל הגילים, זה לא רק ללמד אותך ידע, אלא ללמד אותך לשאול שאלות. אם אני יכול להפוך אותך לאדם יותר סקרן, אדם יותר חושב, אדם יותר מתלבט, אדם יותר מורכב, בבת אחת הפכתי אותך ואותי לשותפים לעולם יותר מעניין. ואני חושב שהתפקיד של הוראה, תפקיד של לימוד, תפקיד גם של בית ספר פורמלי וגם של מערכת לימוד לא פורמלית, זה ללמד אותנו לשאול שאלות. להאמין שכל אדם יכול להגיד את העמדה שלו מתוך הלימוד וגם מתוך הידע שהוא צובר. ולכן בבית הספר שלי של 929, יש לי היום 250 קבוצות לימוד בארץ, ויש לי כ250,000 ישראלים שותפים לפרויקט בארץ. בתוך הדבר הזה, מה אני מלמד אותם? כלום. אני רק נותן להם את הפרק של היום, ואומר להם, מה אתם אומרים? Donc, grande nouvelle, le Rav Lau n'enseigne plus. C'est exactement, ce sont ces mots. Florence, pouvez-vous nous expliquer comment est-ce qu'on en arrive au fait qu'aujourd'hui, les enseignants n'enseignent plus? Il y a une génération, et jusqu'à cette génération, l'étude impliquait forcément une hiérarchie. L'enseignant était debout sur son estrade et il déversait son savoir, les connaissances qu'il détenait, auprès des élèves. Et les élèves s'abreuvaient de son savoir et de sa connaissance. Aujourd'hui, les élèves savent tout, ou s'ils ne savent pas tout, en quelques clics sur Google, ils peuvent tout savoir. Le savoir tient dans une main, dans un téléphone. Ça, c'est déprimant pour un enseignant, c'est une mauvaise nouvelle. Non, ce n'est pas une mauvaise nouvelle. Parce que on a toujours besoin d'apprendre. Et la seule différence, c'est ce qu'on apprend. On n'apprend plus le quoi, le savoir, on apprend à questionner. Poser des questions, être curieux, c'est le rôle aujourd'hui de l'enseignant à l'heure où les élèves, effectivement, détiennent le savoir dans le creux de leurs mains. C'est le rôle de l'enseignant d'enseigner à questionner ce savoir qui est déjà présent. Aujourd'hui, le Rav Benny Lau dit qu'il y a 250 groupes d'études à travers tout Israël, d'études du Tanakh, de la Bible, grâce au projet de 929, ce qui revient à 250,000 de personnes qui étudient le Tanakh. On ne leur apporte pas un savoir, on leur montre un chapitre du Tanakh, de la Bible, et on leur apprend à questionner ce texte, à questionner ces versets. Alors, merci beaucoup Florence. Effectivement, j'ai envie de dire que la question est au cœur de l'étude juive de manière très traditionnelle. Ce n'est pas un nouvel élément, j'ai envie d'en dire, dans l'étude, mais souvent, trop souvent peut-être, on a un peu éludé cette partie ou cette étape dans l'étude où on permettait à l'élève de questionner, quelle que soit la question, sans jugement de la question, et puis surtout en laissant cours à la pensée, parce que la pensée se nourrit de questions, de questionnements et de problématiques quand on arrive à problématiser. Alors, Rav Benny, s'il vous plaît, aidez-nous et traduisez pour nous. Qu'est-ce que c'est que 929 d'abord? Et en deuxième temps, j'ai envie de vous demander, vous avez parlé d'un 250,000 de plusieurs personnes, de 200, 250,000, c'est ça? Oui. 250 centres d'études. Comment réagissent les jeunes par rapport à 929? Dans les écoles, parce que c'est aujourd'hui ce qui m'intéresse beaucoup. Nous avons des auditeurs qui nous écoutent peut-être en Israël. Certains, ici en France, se demandent si un jour ils enverraient leurs enfants dans une école. Dans les écoles en Israël, comment est-ce que on réagit par rapport à 929? Comment un jeune réagit lorsqu'on lui présente l'étude du texte de la Torah? Alors, השאלה הראשונה שלי היא על 929, בבקשה, תגלה לנו את הסוד, אנחנו מתחננים. דבר שני, אתה דיברת על קבוצות לימוד. אני מבינה שיש ביניהם המון מבוגרים, אבל אני רוצה לשאול את השאלה, איך נערה, איך מגיבים כשמציגים בפניהם את הקטע של לימוד תורה, לימוד של טקסט, האם בכלל מרגישים ששייכים לעולם הזה? אז קודם כל הגיע הזמן לספר את הסוד, נכון? חיפשתי שם שלא כולל את המילה תורה או תנ"ך. למה? כי רציתי שאנשים ירגישו יותר משוחררים. המילה תנ"ך היא מילה שיש לה קונוטציות, יש לה הקשרים. פרטקסט.
נכון, שנותנת סביבה שהיא מסוימת, אבל באמת רציתי שזה יהיה הכי פתוח, פתוח במובן שכל אדם מהמקום שלו ירגיש שייך. ואז למדתי, מישהו לימד אותי, שיש 929 פרקים לתנ"ך. את החלוקה לפרקים עשו הנוצרים לפני 800 או 900 שנה. היה כומר באנגליה שמבחינה פדגוגית חילק את התנ"ך לפרקים. זה לא מתאים לחלוקה היהודית. ליהודים יש חלוקה שונה, אבל העולם קיבל את החלוקה לפרקים, כל העולם. ואמרתי, אוקיי, אז יש 929 פרקים, ואני קורא לפרויקט הזה, למסע הזה, 929, ובכל יום לומדים פרק אחד, 5 ימים בשבוע, כמו ימי עבודה, 5 ימים בשבוע, 20 פרקים בחודש, 3.5 שנים, מסיימים 929 פרקים. יצאנו לדרך בדצמבר שנת 14, יחד עם נשיא המדינה, ראובן רובי ריבלין, שמארח אותנו כל 6 שבועות בבית הנשיא, לחוג 929, ואנחנו כבר סיימנו ביולי, לפני שנה, יולי 18, סיימנו את הסיבוב הראשון, ואנחנו עכשיו באמצע הסיבוב השני. הקפה ב'. הדרך שבה גורמים לאדם בכל גיל, להגיד זה מעניין אותי, זה שייך אליי, זה רלוונטי לחיים שלי, זה תלוי באיזה שפה אתה משתמש. אם אתה בא ואומר, בוא תקרא איתי את הפרק, כי הפרק הזה הוא חשוב אתה לא תקבע לי מה חשוב. אנחנו כמו ציידים, כמו הנטרס, כמו ציידים, כל הזמן אנחנו צריכים לחפש מה יכול לגרום לאדם להתעניין. למה שמישהו מודרני, בעולם ליברלי, בעולם עם מולטי ידע, למה הוא ירצה ללמוד טקסט מלפני 2,700 שנה. ואנחנו צוות שלם, שכל הזמן, בכל פרק, תמיד מחפשים מה יכול להיות נוגע לאדם שחי בזמננו בעולם הזה. Rav Benny, merci beaucoup. Florence, vous pouvez nous résumer en quelques mots, parce que nous arrivons à la fin de cette émission, sur ce qui fait vraiment le cœur de cette démarche? Alors, le secret de ce code 929, comme ça a été mentionné précédemment, l'idée était d'abord surtout de ne pas utiliser un nom qui comprenne le mot Torah ou le mot Tanakh, qui a beaucoup de connotations et qui risque de détourner des personnes, beaucoup de monde, de l'étude du Tanakh. 929, c'est le nombre de chapitres, de prakim qu'il y a dans le Tanakh. Cette division en chapitres est une division qui date d'il y a environ 900 ans et qui est en fait une division qui a été faite par les chrétiens. C'est une division qui ne correspond pas à la tradition juive, mais qui a été acceptée par tous. Donc, le projet 929, c'est un projet dans lequel on étudie un pérec, un chapitre par jour, c'est-à-dire 5 par semaine, 20 par mois, et j'ai pas suivi... En 3 ans et demi, on a terminé. Voilà. Donc, ça a commencé en 2014, et en juillet dernier, le premier cycle a été terminé, et puis on en a évidemment commencé un nouveau immédiatement. Il faut mentionner que le président de l'État d'Israël, Reuven Rivlin, est partie prenante de ce projet et invite régulièrement donc un groupe d'études chez lui. L'idée est donc de faire en sorte que chacun s'intéresse. Et pour que chacun s'intéresse, il est important de bien choisir son langage. Exactement. Et donc parler à l'élève, parler à son niveau, parler à l'adulte, parler à l'enfant, en le questionnant, non pas en lui disant viens lire et découvrir, mais en lui faisant poser des questions, et ainsi se crée l'engagement et l'ancrage de cette identité juive. Rav Benny, אנחנו הגענו לסוף. אני מודה לך מאוד. תודה רבה על שיתוף הפעולה, ושיהיה לנו בהצלחה. Merci beaucoup Florence. Merci à tous nos auditeurs. Suivez-nous sur notre page Facebook. Vous pourrez poser des questions au Rav Benny et nous essaierons de compiler ses réponses. Bonne journée à tous. Shavua Tov et à bientôt. Apprendre ou à donner, une émission présentée par Dvora Serao, directrice du projet L'Amorim.